Atonio HIVA anga ofa pe mo au tuku mai heki I whakamahino veli pe o hinga pe mukoe. Māro e kasoa. Ko au ko Atonio HIVA, le au tuku pe Mata-utu I hahake. Pea ko te nofo I te miani kasoa ko te tōtō fumane o gape, mora hina ki ngā paparangi e tāpiki ki ai. E ke presta I te komite o te mauwhanau te whare ako ani o Mata-utu Atonio, kua fualoa ia tau whaiwhaitaki ia tau ia te ngāwe? Alo e kasoa, kisi kawe ngāwe kasoa ki tā tūlaki, te taru ae tāna whaki mai I te luawhi hongfuru mātoru o umai e la ki te ahoni. Ko ni mahino mai I kia mātou Atonio, e ke presta talo mai ia te tau luawhi hongfuru mātoru kua fualoa. E ie hau ki I mālama o uhinga pe mo te historia o tuku tō whare ako, pene e langala I te tau whea? Si potu le vai kasoa uhinga pe mo te uwhare ako ani Mata-utu, I ta aku pe whakamahalo. Ki ne ko te whare ako pe ne langa I te onong furu mahiwa, awhihi wangau onong furu mahiwa, mo te awhihi wangau whitungu furu. Ko te utau ai e au whakamahalo pe ki ai, he langa te whare ako kua marama pe, ka kei au veri, kei au langi tau ono, tau whitu pela I te miai. Pene ko te wherela ne na langa, ko te wherela ko wherela ka remete. Kei mauri pene I te wherela ai si te miani, ne kua nofone whine tau mai, ka ne mauri Futuna. Ka ne ko te wherela ai, ne ko ia pea ne na langa I tau whare ako. Talu tau nofo ki te tuulanga perista Atonio, ko te unga au ne lava ke ko tō whaiwhaitaki? Si poto le vai a kasoa ngari, ko te amatou nofo atu si luawhi hongfuru maa whālewa. Ne to e whakafo ia si fo pilo hene ko te luawhi hongfuru mātoru ne more lava whiara whahenga aue a te komite. Ka ne ko te hoki luawhi hongfuru maa whālewa ne whitonga e te fo pilo, ani lagu ke si oai si au ku tongane ani ko Marina. Whia e pe ki te tonga ane ko ana mumuri, pia mo te hina ko Tomini ko muri ki Hamea, whia mo tonga ane ko eti te Rikawhia, ko nā tau la ai a kasoa pia mo si ki tonga ane ko Diana Uruika. Si nā tau la ai a kasoa ngari ne nā tau hangalewa whaiwhaitaki mai a te ki komite takitaki o te wharako Mata-utu I te poto o te mātou mawhanau. Malo tu Atonio. Malina ALIKIAGALELEI tuku mai pe mua he whakamahi no hinga mo koe. Malo kaso. Ko au ko Malina ALIKIAGALELEI, ko aku mātua ko Maria ana mo pio. Pea oho ana pe ki Mata-utu kia whapilise ALIKIAGALELEI, ko ta mātua ko wha. Malina ko koe tau paupa anga fuki te kautahi mau whanau o Mata-utu. E whewhei te uhinga o te ngāue ke whakahoko, tuku mai pe mua hona whakamahino. Malo kasoa. Ki te poto ngāue ai ni au tuulaki mo soko ki te hina pe ko Diana Uruika, e mātua ko lua ki te ngāue. Ki te ngāue e tonu pe ke mao he ki ta temi, ke whai si ngāue. Ke whai si whakakaukau o kumi he ki I vaenga whala. Ke whai aki te uki ngāue te whare ako.